tere , mina olen Camilla ja täna me teeme ühe lihtsa küpsise koogi . on meil selleks vaja kaunistusi , küpsist ja hapukoort ja seda jõhvikumahla . kõigepealt võtad ühe küpsise ja paned selle siia sisse , jõhvikumahla sisse . nüüd teed niimoodi  vaatame , et see ei tilguks ja paned siia peale . ja võtame selle lusika , võtame nüüd seda hapukoort . ja ajame natukese laiali . nüüd võtame jälle küpsise ja paneme selle näpuga siia . vajutame sisse . teeme ise sellise küpsise torni . katki läks . aga sellest pole hullu . me teeme alati , kui kellelgi sünnipäev on , siis me teeme alati seda kooki ja kaunistame ka ise . liiga palju läks . suva . nii , üks liht on veel panna . ja varsti ongi valmis . peab lihtsalt veel kaunistama ja . ja siis ongi valmis . nüüd paneme kõvasti hapukoort peale . siia ei ole lisasuhkrut pandud , küpsised on juba nii magusad . ongi kõik , nüüd me võime hakata kaunistama . me paneme südameid , vot selliseid , praegu . selle kogemus on tegelikult üksinda täitsa ise ära . see on nii hea . nüüd paneme roosasid pallikesi . nüüd saigi minu kook valmis . head isu